Республика үрдүнэн электроннай суруттарыы 2013 сыллаахтан олоххо киирбитэ. Билигин Саха сирин үрдүнэн Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит балыыһа биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Бу туһунан салҕыы кэлэр сюжетка көрүҥ. Урукку дьылларга ыарыһах уһун унньуктаах учарыкка олорон кэтэһэн бырааһыгар киирэн көрдөнөр эбит буоллаҕына, билигин анаммыт бириэмэтигэр чопчу кэлэн көрдөрүнэр кыахтанна. Пациеннар анаммыт бириэмэҕэ приемҥа киирэргэ er14.ru диэн сайтынан суруттарыахтарын сөп. Онно быраастар расписаниелара көстөр. Эбэтэр смартфон, андроидтаах смартфон телефонунан мобильное приложение скачивайдаан бараннар ол нөҥүө эмиэ суруттарыахтарын сөп. Интернет нөҥүө киирэн электроннай суруттарыыга туох да уустуга суох, ыарыһах анал саайка киирэн, көрдөрүнүөхтээх бырааһын көрөн олорон хаһан бириэмэлээҕинэн суруйтарар. Ол кэннэ киниэхэ телефонугар талон ылбытын бигэргэтэр СМС иһитиннэри кэлэр. Ыарыһах бастакы бырааһыгар сылдьыбытын кэннэ иккис исписэлиис ханна бырааһа толуон суруйар. Сааһыраммыт дьэр буоламмыт чаастатык сылдьабыт ыйга иккитэ үстээҥи сылдьабыт. Тонна кэлэммит бу хонугу иннинэ хуруттарыахха наада. Зубомнуубут эбэтэ бу курдук дьэ ыламмыт ити курдук иннинэн туһана сылдьабыт. Ол эрэн Үөһээ Бүлүү улууһугар интернет ситимэ мөлтөҕө уонна балыыһаҕа компьютер аҕыйаҕа үлэ тахсыылаах буоларын харгыстыыр. Хас биирдии бырааска, сестрага компьютер надо. Кэҕин мөлүөнү бии балыыһа былааннаан турар. Ону булланна правительство 116 нүөмэрдээх дьаһалынан быйыл торги барара госкомитет тохтотон турар. Инньэ гынан торги барбакка бу компьютерный техника таһыллыбакка биһиэхэ харгыһы үөскэтэр. Поликлиника үлэтигэр өссө биир уларыйыы урукку сылларга ыарыһахтар да, үлэ миэстэтигэр ирдэбил быһыытынан доруобуйаларын туругун көрдөрөөччүлэр да, итиэннэ төлөбүрдээх өҥөнөн туһанааччылар бары биир очерколорун элбэх бириэмэлэрин барыыр эбит буоллахтарына, билигин ыарыһахтар күн бастакы аҥарыгар, онтон атыттар эбиэт кэнниттэн көрдөрүнэллэр. Онон быраастарга даҕаны, көрдөрүнээччилэргэ даҕаны электроннай суруктар икки өттүттэн табыгастаах.